Ӕмӕ ма нӕ абоны программӕйы кӕронбӕттӕны хабар. Уӕларвон поезд федтой ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты зӕххы къорийы цӕрджытӕ. Адӕмы цӕст ӕрхӕцыд, Илон Маскы космосон тыгъдадмӕ цы зӕххы ӕмдзугӕнджытӕ суагъта, уыдоныл. Сӕрӕн чи разынд ӕмӕ сӕ видеомӕ чи систа, уыдон се рмӕджытӕ уайтагъд интернетмӕ баппӕрстой. Уый руаджы уын сӕ ӕвдисӕм мах дӕр. Цӕвиттон, спутниктӕ зындысты дунейы алы рӕтты, фӕлӕ сӕ бирӕтӕ хъуыды дӕр не ркодтой. Уӕрӕсейы тӕккӕ цымыдисагдӕр разындысты Урал ӕмӕ ма цалдӕр хӕстӕг регионы цӕрджытӕ. Кадртыл бӕрӕг у, спутниктӕ кӕрӕдзи фӕдыл куыд ныххал сты, уый. Иуӕй-иутӕ дзы цыма фӕстейы аззадысты, афтӕ каст адӕймагмӕ. Фӕлӕ хъуыддаг бӕлвырддӕр чи зоны, уыцы иртасджытӕн сӕ дзуапп цӕттӕ у. Чи афӕстиат, уыцы объекттӕ, дам, иннӕтимӕ абаргӕйӕ зынгӕ бӕрзонддӕр сты. Фӕнысан ма кодтой, зӕгъгӕ, дам, иннӕтӕ дӕр ӕххӕстӕй сӕ бынӕттӕ куы ссарой, уӕд стъалытӕй хъауджыдӕр нал уыдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд сӕ фенӕн дӕр дзӕвгар зындӕр уыдзӕн. Уӕллӕй, ацы кадртӕ чи систа, уыдон сӕ бон сӕхицӕй ӕппӕлын у раст. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, америкаг инженер Илон Маск уӕлӕрвтӕм суагъта 60 спутничы. Сӕ фӕрцы зӕххы къорийыл хъуамӕ интернет ӕххӕстӕй апарахат уа. Уӕвгӕ, бауыдзысты цалдӕр мины, сӕ алкӕй уӕз дӕр хӕццӕ кӕны 200 килограммӕй чысыл фылдӕрмӕ. Цалдӕр къуырийы фӕстӕ хъуамӕ сӕ нысангонд бынӕттӕ бацахсой. Уый ис 550 километры бӕрзӕндыл.